Kerido televidentesnan di Dutch Caribbean TV, bo kanal di televishon ku ta informá bo i awe bo ta den bo programa di Impulso Ekonómiko. Ami ta Hans Els, bo moderadó, i awe nos lo duna manera tur siman Un programa ku lo informá bo, lo habri porta te asta bo mente pa bo por partisipá den e komunidat boneriano i den e kaso aki tambe unda bo lo ripará ku abo komo suidadano, abo komo famia ta importante den e núkleo di e tema ku nos ta bai papia awe den bo kas. Awe nos tin komo invitado señora Doktora Esther Bernabela, un persona konosí komo médiko den komunidat, un persona konosí komo miembro di Konseho Insular i nos tin e plaser i honor di tin señora Bernabela pa duna nos su mira over di nos ekonomia di Boneiru. Laga nos bai na un break y den e caso aki nos lo ta bek un djis. Sigui nos riba nos plataformanan sosial. Tech Time ku Arthur Tolel, un programa konsiso i efektivo pa siña i diskubrí tur loke e mundu di teknologia ta ofresé. Sea bo ta vèrsá òf nobo den e mundu digital, bo no por pèrdè Tech Time ku Arthur Tolel. Tur djamars anochi, mitar di shete, aki na Dutch Caribbean TV i tur su diferente plataformanan. Tech Time ku Arthur Tolel. No pèrdè! Tur anochi, shetor. E informashon ku bo mester pa bo ta na altura di tur loke ta kontesé, ku eksperensia i profeshonalismo ku ta karakterisá nos. Notisiero Estelar di Dutch Caribbean TV, bo bentana di informashon vital. Notisia amplio i den detaye, pa bo ta informá di tur lokual ta sosedé na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Isla Riba i rònt mundu. Tur anochi shetor, aki. na Dutch Caribbean TV. Kerido televidentesnan, danki pa ta bek na bo kanal Dutch Caribbean TV i bo ta den bo programa di Impulso Ekonómiko. Nos a bisa promé ku e break ku nos tin un invitado spesial ku ta señora Doktora Bernabela, un persona médiko, un persona polítiko i awe komo señora Bernabela ta un hende ku tin opinion sumamente skèrpi den nos komunidat, awe nos ta ban trata e tema ekonomia i turismo. Esther, si mi tin mag yama bo asina, un bon bini. Danki Hans pa e invitashon di ta den e programa hopi importante Impulso Economico. Pa mi ta un honor. Sí Esther, danki pa ta huntu ku nos pasobra nos sa ku debí di bo profeshon médiko bo ta hopi okupá, tin bia bo ta riba emergensia. Dus e tin bia ku i bo ta ria piket ma nan ta bisa semper den reserva pa asisti i kuida di nos komunidat. Dus nos ta apresiá ku bo por a saka e tempu pa sinta un ratu ku nos i tambe klaro pa nos televidentesnan ku ta sigui Dutch Caribbean TV. Esther, nos a nos ke tende mas o menos kon bo a eksperensiá e último añanan ku nos ekonomia. Naturalmente bo ta mir'é den bo konsultanan, e hendenan ta bin seka bo por ta tin bia ku malesa siguramente, pero tin bia hendenan ta bin preokupá ku nan trabou. Den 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 parlamento òf den nos konseho insular tambe bo ta mira ku tin preokupashonnan di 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 taksistanan, bo ta mira preokupashonnan di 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 kompanianan ku ta sera òf kompanianan ku no sa kiko nan tin ku bai hasi. I tambe un punto masha resien ta e punto di turismo. Esta duna nos bo mira, duna nos bo preokupashon òf asta. bo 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 vishon pa kambio ku kosnan ku bo por bai mira ku bo lo deseá pa Boneiru impulsá su mes den un desaroyo positivo? Ya, nos ta bay cuminsa cu locual cu bo a cuminsa papia over di dje. Mi tin cu bisa si cu como medico awor aki mi actividadnan a reduci bastante pasobra ta yega un momento cu bo ta cuminsa disminui of verminder bo bo trabou pa wak E ta bin di despues di 30 aña, no? Segun mi. Si, bon mas eigenlijk den sector di salud. Si. Anto ya mi ta kere ku awor aki ta tempu pa bai ku penshun, pero esei no ke men ku bo ta bai stòp ku òf den mi kaso ku lo bo stòp kompletamente, no, solamente muchu ménos trabou i bo por skohe tambe ki ora bo ta traha i pa kiko bo ta traha. Mas fleksibel. Si, muchu mas fleksibel. Esei ta pa un parti, pa e otro un parti lokual ku Hans a puntra ku en bèrdat e último añanan nos sa ku e pandemia a afektá hopi kasnan den sentido ku tabata tin e pilar mas importante di di nos ekonomia ku ta turismo esei a wòrdu afektá hopi. Anto e ora na e momento ei bo ta mira ku ya tabata tin pèrdida di entrada i esei lógikamente ta hiba komo konsekuensia ku e tin un impakto riba e persona, riba e e famia, riba e kas, e e e famia ku ta dependé eigentlik di entrada di turismo. Anto pa bin bèk riba lokual ku Hans a hasi e e opmerking ku si mi o e remarke ku si lo mi a mir'é den mi trabou pasobra bo ta traha ku hendenan malu. Laga mi bisa algu no, ku hopi bes e e motibu di akudí na e parti médiko no hopi den hopi e ta un gran persentahe ta e lokual ku ta influensiá rònt di e orígen di e keho. I no ta por nada ku nan ta bisa tambe tin henter e parti ku ta e kurpa ku ta malu, pero tin e parti di e kurpa ku ta malu pero bou di influensia di loke tin den e mente, e hende ta kargá no. I pa otro banda mi tin ku bisa ku dor ku mi ta kumpliendo i esei ta e parti ku ta no tabata tin ningun pero ningun petishon na mi persona pero desdi tempu for di ora ku mi a bini bèk ku mi a bin komo médiko pa bin establesé mi a tuma riba mi ku lo mi aportá lo máksimo ku tin den mi pa ku komunidat di Boneiru. Anto un parti naturalmente bo ta haña e remunerashon di sèn i otro parti si mi por yuda lo mi lo mi hasi lo máksimo di mi parti tambe ora ku mi no haña pago p'e. Dus manera Hans sa ya mi ta kere por ta hopi di e televidentenan lo no sa mi tabata un di e Úniko ofisinanan di dòkter kaminda bo bo tabata haña e kuido, e tratamentu, sea ku bo ta tin sèn, sea ku gobièrnu ta paga, sea ku gobièrnu keda sin paga, sea ku seguro ta paga, semper e porta tabata habrí pa tur hende. Anto mi a kumpli ku esei si kabalmente dunando servisio. Pa esun ku tabata por a paga i esun ku no tabata por a paga. I de facto esei ta parti di bo huramentashon ora bo ta birando médiko. Sí, pero manera bo sa tambe ku e gastunan médiko nan a bira masha haltu mes. Pa bo mantené un ofisina draaiende no e ta e ta masha masha e ta kosta masha hopi. E ta kosta hopi I kòrta tambe eigenlijk den e gastunan òf ya e entradanan di e médiko. Es mas awor aki tin kombersashonnan. pa e médikonan ku ta bin establesé den futuro nan lo haña manera un kontrakt i nan no ta bai ta e esnan ku ta bai run un praktijk mas. E praktijkhoudende huisartsennan a bira poko. Nan a redusí nan pasobra lokual ku nan ke ta pa nan cluster huntu. Anto tin un hende ta run e praktijk di manera e algemeen direkteur ku tin yen di otro médikonan bou di dje. Dus a bin un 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 kambio total den e forma di hasi medisina den promé liña. E no ta algu struktural ku ya nos gobièrnu sentral a imponé for e prinsipio pa sentralisá tur e servisionan, sentralisá tur e dunamentu di atenshon? No, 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 no. E nos gobièrnu E tempu ku nos tabata kai ainda bou di gobièrnu, pasobra nos tabata médikonan di gobièrnu por parte, i nos tabata traha ku e seguronan tambe, pero for di e tempu ei lokual ku si gobièrnu tabata tin gana ta pa a privatisá e dòkternan di kas. Anto e Privatisashon a sosodé despues di dies dies dies. Nos a bira ègt boso manera entrepreneurs, bo bo tin un negoshi ta drai, no? Anto ya tin hende tin mas skills pa e parti ei i tin otro ku tin ménos. Ami mi ta kere ku e ta falta si kami, pasobra te ainda mi ta mira mi mi ròl komo médiko komo un negosiante. Dus mi no ta. Pero e interpretashon hustamente ku doktor a bisa ei, esei ta un di e motibunan ku nos a invitá doktor pasobra komo parti di un entrepreneur bo ta e ora e pasa bira parti di e mundu di òf e sektor komersial. Anto esei si e gobièrnu a buta bon kla. Anto ta p'esei mi di laga nos invitá doktor den e kuadro ei pasobra si bo bira demasiado komersial Bo ta pèrdè e esensia di yuda e hende. Bo hurimentashon de fakto ta bai mara na sèn i no asina tantu na kompromiso. Sí, anto e kos ta ku wak awor aki manera nos ta, mi mi omzet eigenlijk ta bai bira dependiente di mi produkshon. Anto ya, e tabata de fakto asina kaba. Bo tin ku produsí, es desir, mas tantu pashènt posibel, mira mas tantu, duna mas tantu konsulta. Ántes tabata tin un impulso ainda pasobra bo ta bisa bo ta duna, bo ta wak hopi hende, bo ta kobra pa konsulta. Awor aki esei a wòrdu kitá, ke beni bo ta haya un tarifa pa e pashènt. Pero ya, eseinan ta partinan, e detayesnan di e parti finansiero di e kuido den promé liña ku si mi tin ku bai kompar'é ku e kuido den segundo liña, nos a keda hopi atras pa e impulso finansiero despues di dies dies dies. Pero mi ta kere pa nos bai over un djis na e parti di ekonomia i turismo. Si, lokual ku mi ta mi kier a bai bek riba e dor ku Hans a menshoná diferente punto. Naturalmente e entrada ora ku no ta òf ora ku e ta ousente den un famia e mester tin un impakto hopi grandi. Anto e impakto grandi ei no ta solamente e impakto ekonómiko, e ta sosial, pero e ta bira tambe médiko. Simplemente e ta bira médiko tambe. Dus bo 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 problemanan, bo strès komo nan bisa Abo ta esun ku ta kostwinner, ta abo ta esun ku ta trese pone pan riba mesa. Si dado momento bo no por hasiele òf bo tin ku redusí, kuantu negoshonan no a sera? Sí, e preshon sosial ku ta bin riba dje. E ta hopi grandi. Ku ta hiba mi den klausura di e issue aki pa nos bai riba e parti di turismo òf ekonomia i turismo. Resientemente e Asosiashon Mundial di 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 salú a bisa i a rekomendá gobièrnunan na alrededor di mundu pa buta hopi invershon i atenshon den e parti di e salú mental. Salú mental i i prevenshon. I prevenshon, pero den e kaso ki saliendo for di covid a a durante i despues a kalkulá hopi sifras. di preshonnan sosial den kasnan, hendenan ku no tabata kustumá a haña nan mes den e e fenómeno di ta komportando diferente. Anto e punto mas importante i nos lo tin ku traha un programa diferente ku ku doktora ta ku aki na Boneiru dibí na falta di kas Bo ta haña ku famianan ta, ban bisa mama ku tata, wela ku yu, ku primo, ku ke. Diferente generashon den un Diferente generashon den kas. Anto si na nivel mundial esei ta un preshon bou di un famia normal, imaginá bo tres generashon den un kas. Dus mi ta kere pa un otro bia nos lo tin ku papia tokante di e ekonomia di bibienda. Doktora, un punto hopi importante. Nos a tuma nota tambe den media ku bo tabata tin algun posishonnan interesante. Ba ba tuma posishon tokante di defensa di taksista. Ba tuma posishon riba defensa di e di e hòmber chikitu de fakto ku ta laborá den su proyekto di entrepreneur. Nos a tuma nota tambe ku ba saka dos moshon pa Banko di Desaroyo. Nos a tuma nota dus bo tabata basta aktif, Esther. Sí. Konta nos. Wak, di ban, ya, si mi mester kuminsá papia over di un di e e ya e tópikonan ku tabata hopi den media tabata e asuntu di e toeristenbelasting, e tourist tax. Na momento ku na final di un pandemia, anto nos mester a bini ku un impuesto kaminda e ta bai wòrdu introdusí pa promé bes. Bo ta puntra bo mes eigenlijk kiko bo ta bezig kuné. Si nos a kaba sali di un pandemia, un tabata mas mihó por ehèmpel pa nos a a sinta anto wak kiko eigenlijk gobièrnu tin in place anto diskutí e lokual ku tin in place pa bisa pa rekuperashon, un plan di rekuperashon di henter e situashon di turismo. En bèrdat ta tin un plan asina, no? Anto ya, pero di esei ainda mi no ke bai den detayes. Pero e impuesto ku lo a wòrdu introdusí na e momento ku mi a wòrdu kombensé, pasobra ora bo bai wak e sifranan, e pèrdida ku tin na entrada di impuesto, anto bo ta puntra bo mes, oke bon, tin un falta, un falta di parti di gobièrnu pasobra dor ku e no tin e ekipo, e no tin e aparato no ta no tin sufisiente ekspertise, uno. Dos, e no tin in place kon pa bo bai kontrolá, no tin sufisiente personal pa bai uno hasi kontrol di entradanan ku mester bini di parti di e impuesto di turismo. I te na ora mes ku bo ta bai kontrol'é, bo tin un, bo no tin tampoko, mi ta kere no tin ni sikiera un, no a hasi un inventarisashon di kuantu lugánan tin kaminda mester kobra. E logeergastenbelasting ei, oftewel e toeristenbelasting. Pero Esther, bo sa, be, ora ku mi tende bo papia asina, no, mi, mi por duna bo un resumen rápido, pasobra no, nos no tin hopi tempu den e programa. Pero nos ta bezig for diesnuebe nobenta i kuater. Sí, mi sa. Nos ta bezig konstantemente pa traha riba e jaarrekening. Konstantemente nos a modernisá, bolbe kambia nos departamento di finansa. Bo no ta kere despues di bintisinku aña i prinsipalmente den un era digital i ku yen programa, bo no ta kere ku ta yega momento ku nos mester tuma un akshon den e departamento di finansas i tuma un akshon ku unda si nos no tin sufisiente hende. òf si nos no tin hende, tin ku trese hende sí pa ruim op e kos ei. Pasobra mi no ta kere ku nos ámtenar ta malu. Mi no ta esei mi No, ta no, no, bisa. no, no, mi no Mi ta ta bisa esei bisando ku bo tampoko. mester bin ku hende eksperensiá, fly in, fly out, laga e asuntu bon organisá pa nos por sigui. Pasobra e e e e e e te hasta mi por konsiderá ku ta un smusha, ya, ku despues di bintisinku aña nos tin e e tipi splikashonnan aki. No, mi no ta kere ku e ta un smusha, mi ta kere mas bien ku wak e aparato kontinuamente a haña impulso pa Eigenlijk nan ta hasi evaluashon, mester upgrade, mester drecha, mester drecha. Henter ora bai nos ta wak e aparato, pero mi no sa ken ami ta pa mi bai bisa oke bon nan mester tabata por. Lokual ku mi sa ta ku a a ser demostrá den práktika ku tin un inkapasidat pa por yega na kobra tur e sènnan ku lo mester a drenta di impuesto. Pero te esei mi ke bisa. Anto, no, pero e ora ei mi no kier hasi e, mi no kier ekspresá ku mi no ta bai buska un kulpabel. Mi ta buska si. No, nos no tin mester esei tampoko, Esther. Mi ta, si, pero mi ta focus si ku e ta un hecho. Anto ai me ke ta. Ta ei nos ta Esther wak. Hoy dia si tin laga nos bisa nos hendenan ta deficiente of limitá. Pasobra tambe mi ta kere ta hopi limitashon. I mi ta haña ku mester hinka mas fondo den personal pa upgrade nan of atrae hende. Pero den un mundu di programa. Di e di digitalisashon. Di digitalisashon. No tin nada ku ningun hende tin ku inventá na IT di OLB. Loke tin ta ku mester atraé e konosimentu di un hende i pa e hende tuma e desishon ei si pa e sistema por funshoná. Sí, awor wak esaki ta e ta un novum pa Boneiru eigenlijk. E forma ku ta bai kobra e toeristenbelasting. Anto manera bo sa tambe e tabata un diskushon tòg bastante fuerte. Kaminda bo ta bai mira ku eigenlijk lokual ku mi a pidi mi ta kere ta lo husto. Si bo ta bai introdusí algu kuminsá na hasié un tiki bon. No, no bai tuma un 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 montante ku bo sa ku no ta reflekshon di loke ta e realidat. I nos tin mester di invershon den nos produkto. Sí, nos mester di. Pasobra esei tambe ta para mas di binti aña. Esei mi ta kere e ta hopi importante. Pero eigenlijk na e momento ku bo ta bai hasi, bo ta inbertí den e produkto, bo mester sa, lokual ku ami ta sinti komo un falta, bo mester sa si, wak, mi a inbertí den e produkto, na kiko mi ta bai spendere? Turismo ta un palabra hopi grandi, pero manera mi a bisa den den raad tambe, den konseho, turismo ta kuminsá for ora ku e Turista baha fo'i avion, pone su pia riba nos karetera, pone su pia riba e pista, einan turismo ta kuminsá kaba. Anto mas aun ku nos a eigenlijk awor aki nos ke bende Boneiru komo un destinashon high end. Pero ei ta e punto ku e masterplan Ku a keda pegá somewhere den. El a keda pegá sigur. I ei ta un, mi mester bisa, ta un defisiensia di e gobièrnu presente paso si mi duna bo un ehèmpel, Covid ta ta presentá na mart na Aruba, ya aprel nan tabata bezig ku e totally recovery plan. Dus mi ta kere un tiki falta di experiencia, un tiki di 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 laga nos bisa profundidad, hendenan ku ta konseha nan, mi ta sinti ku nos a miss the boat ei pero atrobe nunka no ta lat i por konsekuentemente esun lunanan ku falta prome ku Eilandsraad por kambia, bo ta mira ku pa e próksimo gobièrnu nos lo por tin un masterplan? Mi no por duna bo e kontesta pasobra mi no sa kon e próksimo gobièrnu lo ta. Pero a lo ménos nos por kumins'é. Gobernashon ta kontinuashon. Gobernashon ta kontinuashon. I e gobièrnu aki lo por terminá su masterplan e aña aki, sí. E masterplan mi ta kere ku mester tòg e masterplan ei no a wòrdu trahá. Teniendo cuenta cu ningun pandemia, no. P'esey tin un cuminsa di nobo. Ban ta No, no, no. no. Mi ta, mi ta mester, correcto, pero mester, mester hacié di nobo. Mester revis'é completamente. Correcto. Anto e recovery plan tambe mi ta um, Segun mi recovery plan tambe ta outdated. E, mi no ta sinti mi, um, mi no ta sinti cu e recovery plan ta bay cubri. E no ta suficiente. E, no, e no ta suficiente. E ta bay cubri locual cu nos tin awor aki. Esther, Pero, nos tempo ta cabando. Mi, mi sa cu nos tin hopi cos di papia, bo no a papia lo suficiente. Por ta nos a cu ta importante si nos a buta hopi atencion den e parti di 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 salud. Nos tempo pa e parti economico a caba. Sin duda nos ta bay trece bo bek den e programa. Mi ta sinti cu bo tin hopi na cachete, bo tin hopi preocupacion di nos comunidad, bo ta un di nos parlamentarionan mas activo den nos Conseho Insular. Sin duda nos lo bai trece bo bek. Mi ke haci bo un solo pregunta anto bo tin cu simplemente bisa mi si of no. So e tempo ta hopi kort. Banco di Desaroyo pa Boneiru, bo ta hañ'é algo importante? E mester bini, e mester bini. I dikon e orin? Wak Hans, mi di e Entidadnan financiero, no, mi sa cu Qredits tabata bezig, pero un banco di pa pa empresanan empresanan chikito, pero juist empresa chikito, un banco di desaroyo, nos tabata tin banco di desaroyo toch? Como Boneiru Como Boneiru propio no, nos ta tin OPNA den pasado, cu ta bin di Antillas. Nos tabata den dje toch? Si, nos ta den dje ainda. Juist. Anto kiko a pasa? Nada. Nada no a pasa. Awor, kon bo ta bai puntra mi si e ta nesesario? Ku si ta algu ku nos tabata tin kaminda nada no ta pasando? Te ainda mi no sa si tabata tin un boedelscheiding, si òf no. Nunka no ta tin boedelscheiding, pero esei ta e importansia. Pa Boneiru tin su mes Banko di Desaroyo. Mes Banko di Desaroyo. Mi ta kere ku lokual ku nos tin ta no kon no inventá. Pero nos tin cu si. Reforsa. No solamente reforsa, paso nos ta awor aki den un un status cu. Limbo. Bon sa si bo ta A o bo ta B. Nos tabata tin Volkskredietbank. Morto. Morto. Ontwikkelingsbank. Not existent. Anto e ora dikon bo ta puntra mi si e ta nesesario? Paso e audientesnan ke sa ku si bo ta pro e proyekto. Kon mi no por ta pro ku si mi mes a entrega un moshon pa nos eigenlijk instalá, mi a pidi pa instalá un komishon pa ègt buig over di e posibilidat wak kiko nos tin pa kuminsá i traha riba un banko di desaroyo. No por ta ku nos no tin un banko di desaroyo anto tin tantu inisiativa pa proyektonan. E kapitalnan ta ei fora, e kapitalnan ta den Komunidat Europeo, e kapital ta na Oropa, ta nos mester busk'é. Esther, masha danki. Mi ta hopi apresiá di tòg a haña un tiki di bo pensamentunan i nos lo invitá bo bèk. I danki Esther pa tur e servisionan ku bo ta duna Tambe no politico pero den comunidad pasobra nos sa cu bo ta un hende sumamente social y semper bo tabata ta y na nomber di nos televidentesnan nos ke gradici bo. Danki, masha danki Hans. Esey tabata Esther Bernabela, un dama conoci den nos comunidad, un dama cu ta mano izquierdo mano derecho pero semper cu amor pa su Boneiru. Den un otro bia, esaki tabata bo programa Impulso Economico. Ami ta Hans Els y nos lo ta aki dos siman bek den bo sala un biaha mas.